Genesis chapter 1 verse 26. Masenze umuntu ngokufana nathi. Let us make man in our own image, after our own likeness. Masimenze lo muntu abe nobukhosi. Nikhona bazalwane. Wathi masenze umuntu ngokutheni? Ngokufana nathi. Ngamanye amagama wathi masenze umuntu amen in our image. Ngamanye amagama xa edalwa umuntu wadalwa in the image kabani? KaThixo. But we must first understand into kokuba ngeyiphi image kaThixo. Then come understand image kaThixo. Umuntu wadalwa into bana bekwi image kabani? KaThixo. Uke uHebrews chapter 1 verse 3. Glory be to God. UThixo kumaxesha mandulo uthethile ngabo abaprofeti, kodwa kweli ixesha lokugqibela uthetha ngaye ntoni? Unyana. Ethi uyi-expression ye-glory kabani? KaThixo. And he is the perfect imprint and the very image of God's nature. He is the very image kabani? KaThixo. So Christ is the image of man, of God. When God said, let us make man in our own image. Praise God. So ngeke busy edala umuntu wayejonge uChrist, because Christ is the express image of his person. So wayejonge uChrist unjani, then can't senza umuntu mandimenze afane twathe kunye noKristu. Who is this Christ inthetha ngaye? Uthi uyazwahamba uthi babathi abantu ndingubani. Amen. Waphendula uSimon wathi wena unguye uKristu unyana kaThixo ophilileyo. Wena unguye uKristu unyana. Wena unguye uKristu unyana. So remember, Christ, glory be to God, is the Son of God. Christ, the Son of God, is the image of God. So when God was creating man, he was looking at the image, and the image is Christ, and Christ is the Son of God. When he said, let us make man after our own image, let us make the sons of God, let us make Christ. So siyalibona icebo likaThixo even from the beginning. UThixo wayefuna abantu babe kwi-image kaThixo. I-image kaThixo ngubani?